Ni yw Celtiaid Caerdydd, a dyn ni'n Clwb Pêl Foli. Sefydlwyd Clwb Pêl Foli Caerdydd rhyw 5 neu 6 o flynyddoedd nôl. Erbyn hyn mae dyn ni rhyw 6 neu 7 tîm gwahanol yn dechrau o tîm i blant, reit lan i tîm dynion sy'n cystadlu yn y gynghrair cenedlaethol. Mae yna tîm menywod a merched hefyd. Yn y tîm dwi'n chwarae ynddo, mae dyn ni chwaraewyr sydd wedi dod o bob man o'r byd, o y Netherlands, Gwlad Pwyl, Portugal. Mae Pêl Foli yn gêm cyffrous iawn. Chi'n chwarae mewn tîmoedd o 6. Prif rheol Pêl Foli yw bod chi mond yn gallu cyffwrdd y bêl 3 gwaith cyn iddo fe mynd nôl dros y rwyd i'r tîm arall. Mae Pêl Foli yng Nghymru'n sicr yn dechrau fod yn mwy boblogydd nawr trwy mynd at ysgolion rownd y wlad, a ers i ni sefydlu Volleyball Wales a tîmoedd fel Celtiaid Caerdydd, mae mwy o bobl yn dechrau gwybod am Pêl Foli, a dyn ni wedi gweld hwnna yn y 5 mlynedd. Mae'r clwb yma wedi cael ei sefydlu yn mynd o 1 neu 2 o dîmoedd, nawr i 6 tîm. Heddi, dyn ni yn cystadlu yn y drydydd rownd yng nghwpan cenedlaethol y Deyrnas Unedig. Dyn ni'n cystadlu yn erbyn tîm o'r enw Wessex. Dyn ni'n chwarae yn erbyn eu tîm gorau nhw sy'n cystadlu yn y gynghrair Super 8 sydd yn meddwl y prif gynghrair yn y Deyrnas Unedig. Mae tîm Wessex wedi cael ei wneud o Olympians sy'n new cystadlu yn Gemau Olympaidd 2012. Mae ganddyn nhw cyn chwaraewyr proffesiynol a chwaraewyr sydd wedi chwarae ar draws y byd i gyd. Felly mae heddiw yn mynd i fod yn brawf anferthol i'r tîm. 2, 3, count! 1! Dyn ni yn bendant yn underdogs yn dod mewn i'r gêm yma. Fysa'r gêm yma heddi fel tîm fel Manceinion yn chwarae yn erbyn tîm fel Luton Town non-league tîm ym Mhêl-droed. A fel sydd yn digwydd yn yr FA Cup, mae yna lot o cup upsets. Felly pwy o wyr, falle fydd hwnna yn digwydd heddi. Mwyn ennill heddi, mae angen lot o bethau gwahanol. Mae angen ymosod yn galed, fod yn gryf tra'n amddiffyn, a trio mynd mewn i feddyliau y tîm arall. Dyn ni'n chwarae achos mae Pêl Foli yn gêm feddyliol iawn, a fysa bach o look yn helpu ni hefyd. So dyn ni newydd ennill y set cyntaf, 25-21. Dechreuodd gret, ond mae dal 2 set arall i ennill. That was set. Go on, Mae pawb yn positif iawn yn dod mewn i'r gêm. Yn y gynghrair yn rhedeg lan at y gêm yma, mae'r tîm wedi ennill bob gêm hyd yn hyn ac yn eistedd ar top y gynghrair. Felly mae'r tîm llawn hyder. Ar ôl ennill y set cyntaf, collon ni'r ail, enillon ni'r drydydd, a wedyn enillon ni'r pedwerydd, so wnaethon ni ennill 3-1. Out of the 6 of them, I bet 4 of them had the game of the season, and that's what we needed. We've got a big heart and we came out for a fight, and yeah, we got just deserved, I think. I think we deserved it on the night. Coming on at the end of the last set and just serving 3 aces and
I'm thinking, yeah, I've got this. This is awesome. Oh, it's everything, you know, it's the biggest game we've ever won. And we go on now, we're in the next round of the Cup, we've got another Super 8 team here, home as well. Nawr dwi'n gwybod sut mae'n teimlo pan chi'n gweld y chwaraewyr yna yn chwarae pêl-droed yn erbyn y Man United. Fi'n mwyn gweld y chwaraewyr yma ar y teledu yn chwarae yn y gemau Olympaidd a maen nhw wedi dod i Gaerdydd a dyn ni wedi curo nhw. So, mae'n teimlad anhygoel.